Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yơh dleh ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun. Hăng ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ anai dŏ ƀlơ̆ng bơngăt dŏ čang hmang kơ bruă lŏn čar Dega ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ră anai ƀu djơ̆ arăng sa kơmơi ôh, lu ayŏng adơi ƀôn sang ñit ñu hăng anai ƀă anih lŏn čar Việt Nam dih, ƀing kơnuk kơna Yuan, kiă kriê grăp hrơi mông. Yua ñu lĕ prăp met mă mơ̆ng kiă kriê mă mơ̆ng blan 2 truh blan 4 anai kah. Abih ñu kiă kriê. Anŭn kâo kơ tơña ih ƀiă yua hơget lĕ ñu kiă kriê mă mơ̆ng blan anai truh blan 4 lĕ yua hơget ñu thâo, tui ih ƀuh lĕ, phương hướng ñu ƀuh lĕ. Snăn jing, ênuk anai drei ƀuh kơ mlan 2, kơ mlan 4 anai arăng srăng iâu ñu nao ti Washington DC. Ti Nhà Trắng, kơ yua dah tơlơi liên quan ñu pia lŏn ala anăk Dega drei. Snăn, hrơi mgi srăng hrơi 27, mlan 2. Arăng iâu phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao ti Washington DC bĕ. Drei ƀuh. Snăn yơh, ñu huĭ kơ anăk Dega drei, tơlơi arăng nao anai, huĭ anăk Dega drei mâo tơlơi rŭng. Tơlơi sĭt tơlơi rŭng, tơlơi ur driâo. Ƀiădah tơlơi ur driâo anŭn ñu kơtang hluh hĭn kơ tơlơi phao kơtuang hrơi 11 mlan 6. Snăn đa đa pô lĕ anŭn tơlơi ur driâo mâo mâo kơtang ôh, tơlơi blah ngă anai kơtang. Tui si kơ ƀuh anŭn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm ênuk phŭn dô anŭn dŏ ñu pia anŭn thành Jêrikô anŭn. Ta, phung Yôsuê hăng Kaleb ñu nao ur anŭn sa hrơi sa blư̆, sa hrơi pơčuh hrơi sa blư̆, thành Jêrikô anŭn tlưh yơh. Laih anŭn ñu kơdăt nao ƀơi thành Jêrikô anŭn djai, laih anŭn mă wĭt lŏn anŭn. Snăn mơ̆ tơlơi ur driâo kơtang hluh hĭn phao kơtuang. Yua dah ñu mâo, yua dah lĩnh vực mơ̆, ñu mâo anŭn mơ̆. Đa đa anŭn phao kơtuang mơ̆n hluh hĭn, ñu mă. Ƀiădah anŭn tơlơi phao kơtuang brơi mdih anŭn tơlơi hrơi 11 mlan 6 điêt đôč, tơlơi msĕ si ră pia anŭn, arăng čuh, čuh tŏ apui đôč. Ñu mâo čuh nah ôh, ta čuh nah ñu ƀơ̆ng prŏng mơ̆. Ƀơ̆ng prŏng yơh. Snăn tơlơi anŭn jing ră pia gửi thông điệp nhắc nhở kơnuk kơna Cộng sản, Cộng sản Dega drei mâo kơdŭn ôh. Srăng brơi Yuan wĭt ti lŏn čar ñu pô. Tui si hlă hră ih mŭt čih lĕ ñu pia anŭn, vĩ tuyến 17 ƀu rŭt čih. Mơ̆ng tuyến 17 hrơi pơta anai lŏn Dega drei. Tui si hrơi anai kơ ƀuh clip, đe Yuan pia clip anăk Dega ta video. Ih Duyên, ñu hưn dah, tơlơi lŏn anăk Dega drei sui mơ̆ng đăp đưm tơm hlâo laih. Truh kơ anai hĭn. Yua dah anăk Dega drei anŭn si mâo Cam Ranh anŭn, djŏ Cam Ranh ôh, Cam Ranh. Truh kơ liên quan lŏn Đà Nẵng dih. Sĕ mơ̆. Snăn kơ ƀuh tơlơi anŭn, sĕ si kơ ƀuh ih Duyên ñu phát biểu anŭn kâo lăng yôm snăk yơh. Snăn kơnuk kơna mơ̆ng anai drei ƀu thâo krăl ôh tơlơi ñu rŭng răng ñu mdăp snăk. Sĭt tơlơi ñu mdăp. Ñu Yuan pia ñu giữ bí mật, ñu čang blơi rŭng, rŭng ôh. Hlăm čih čang lŏn ala anai thâo, ƀôn sang ñu. Ñu huĭ snăk. Ƀiădah hlăm ƀôn sang ñu mâo pô thâo. Đa đa anŭn phung mă bruă ñu lĕ đăm blơi ôh lŏn ƀơi Dak Lak. Yua dah lŏn pô ñu srăng wĭt pô ñu, drei ƀu lŏn ƀơi Hà Nội dih. Snăn tui lĕ kâo thâo anŭn. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang. Tui ta ƀuh tơlơi anai lĕ anŭn ƀing ñu thâo yơh. Tơlơi rŭng, yua anŭn ñu kiă kriê ƀôn sang Dega ta. Tui kâo ƀuh anŭn ta ƀôn sang Dega ta tơña rai kơ ta pơ anai. Tơña rai yua kơ ih thâo mơ̆ hă hơget arăng wê kơ mơi. Mă mơ̆ng blan anai ñu lĕ wê truh blan 4, ƀu dưi đuaĭ, ƀu dưi đuaĭ pơ anai. Hiư̆m pă hmâo tơlơi rŭng hă, ñu tơña anŭn. Hmâo tơlơi ur krao mơ̆. Anŭn anai kâo lĕ, kơ lĕ ñu anai, abih bang bruă ih lăng yơh. Ƀing Yuan mơ̆ ñu rŭng anŭn lĕ bruă ta pô ană ƀôn sang ta ƀu thâo, samơ̆ Yuan lĕ ƀing kơnuk kơna ñu thâo. Rŭng hiư̆m pă arăng blah hă, ƀôdah arăng ur krao hă. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ hlâo, hlâo arăng kiăng ngă anŭn, kiăng tơ luật quốc tế, ñu công khai yơh. Tui ih mŭt lĕ ñu pơdah hră hlâo ih. Pơit Nguyễn Công Phạm Minh Chính anŭn. Laih dơ̆ng, hơdră tơlơi ur krao čĕk ngao msĕ mơ̆ lơ sa blan 3 anai lĕ, ăt pơdah hlâo mơ̆. Yua anŭn Yuan anai ñu ƀuh laih lŏn čar Việt Nam anai ñu arăng gửi thông điệp laih tơ ñu. Yua anŭn ñu rŭng tăm ñu wê ană ƀôn sang. Tui kâo pơmĭn lăng hăng ih ƀu hmâo phara lăm mơ̆ ta pơmĭn yua hơget lĕ ñu huĭ biă mă kơ ană ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng dua pŏk ngăn kâo đôč Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Mơguah pơ sang, mơguah anai ƀu hmâo tlam pơ sang. Hơget ñu huĭ tŭ yôm biă mă kơ anai. Tui ih ƀuh ih pơmĭn lăng. Snei, yua dah anŭn tơlơi ñu huĭ anai msĕ si ñu mâo laih hră quốc tế ñu tuyên ngôn laih. Jing người dân tộc bản địa, msĕ si pô lŏn drei. Hlăm anŭn msĕ si Đê drei, hlăm tỉnh Tây Nguyên, Dak Lak, Dega drei. Tal dua msĕ si ră pia anŭn phung Khmer Krom. Laih anŭn pô, laih, Champa. Champa. Msĕ snăn drei ƀuh laih, ênuk anai msĕ si arăng bi kơdah čih laih. Mơ̆ng tăp du lu klei lŏ ôh. Yua dah tơnă ti hrơi 27 mgi, ti anŭn arăng srăng iâu ñu. Laih mlan 4 arăng srăng iâu ñu. Hlăm čih čang bruă hrơi 11 mlan 6 ñu phat kơđi, hrơi 26 mlan 1 dih anŭn ka ƀu djŏ găl ôh. Laih anŭn ƀu djơ̆ arăng pia anŭn quốc tế trŭn nao laih tơ ala dăp ngư drơi Tây Nguyên drơi. Kơ tơlơi mơ̆ mâo tơlơi nge tơlơi đaŏ ôh. Yơh laih. Kĭn mâo tơlơi hyu nge, tơlơi hyu yă bruă anai tơlơi dih. Lăm čih čang bruă anŭn jing ñu thâo yơh. Yơh laih. Yua dah čih čang ñu dưm dăp lŏ ôh. Tơlơi ñu plah mă lŏn ala ană ia djuh drơi. Ñu tuyên bố hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Ƀĕ anai đeh hlăk păk kê, nao wai jơ̆ng ngăn mơ̆ng đĭt kơ prŏng đang thâo čih deh. Arăng mâo čang tŭ săp ôh. Yơh laih. Wơ̆t kơ Yuan ñu pô kĭn tin tưởng mă Đảng, nhà nước Việt Nam anai. Yơh laih. Anŭn lĕ đe grê grê hĭn anai jai. Anŭn phung dŭng mâo dua tlâo čô msĕ si Y Luân Ƀuôn Dap, mă dah Y Thu, Y Ban, mă dah Y Thông. Kinh Quê anai dih, anai Heri anai dih. Phung anŭn ñu ka thâo ôh. Ñu mrâo brơi mơdih mơh. Msĕ si mơnê brơi mơdih hrơi 25 ñu nao blŭ kơ sang ƀing ƀing ayŏng adơi anŭn. Ñu brơi ƀing ôh, sang anai sang ƀing hĕ, sang tôn giáo hĕ, lŏn tôn giáo hĕ. Ñu kơtrô sang anai blŏ wa, wa mơi êm lŏ, ƀu ngă tăng tăng tĭt. Yuan ƀu sŏng ôh, Yuan ƀuh laih. Yuan ƀing anai hiăp Yuan anai yơh. Yuan huĭ laih. Đe dăng đe ngă anai. Yuan huĭ, huĭ kơ tơlơi soh, lĕ tơlơi soh. Nao kơ tơlơi ratuč, ñu mơkŏ đe đe drơi, gơ̆ ung đăp lưng ung Yuan pia. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn tơ gih kơ ta lĕ kơ tơ arăng lĕ anai. Ai, nao sang anai ngă sang anai ñu lĕ anai mâo ôh mơi dih. Anai pô ih, anai ih pô, ƀu mă. Ñu čăm djai, pô lu pô msĕ si mrâo anai ñu, kơ anai kâo mơdah ƀiă kơ rup, pô anai jing Jrai drơi mơh mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă tăng tĭt. Anai jing djai laih. Djai laih ñu. Djai laih anŭn ñu. Djai laih ñu. Kơ anai, ơ? Djai laih. Anai thông tin ñu anai msĕ si ñu anŭn anai. Rơmah Lưu. Ñu djai anŭn anai, msĕ si ñu sinh năm 1980 mơ̆n ñu. Ngày 15 tháng, ngày 3, ngày 22 tháng 2 mơdih anŭn anai, năm 2004. Arăng yua ƀu krĕ čăn čet čih ia djai. Samơ̆ mă đơ phung mă bruă msĕ kơ Y Thông. Y Thông anŭn. Kơ Sơr Ƀơ Khăp anŭn. Tơdah ih thâo, ih djai mơh, ih ƀu thâo, ih djai mơh. Msĕ si ih thâo. Ih thâo đe anŭn djơ̆ hrơi ih djai mơh. Amĭ ama kơ rơ̆t lĕ snei ñu laĭ. Hlơi pô ñu pia thâo mgăp, ñu djai kơ mgăp. Hlơi pô djă phao, ñu djai kơ phao rơdai. Snăn mơh či čang bruă, rơbôh. Yua anŭn ƀing wa ih ƀuh laih pih păng bruă hơdră lĕ tha đưm ñu lĕ hmâo xã hội ih. Pih păng hră anai lĕ ta pô ngă dăng ta pô. Yua anŭn rơnŭk ta anai rơdah ta ƀu thâo răng ôh. Ta pơdjai amĭ, pơdjai ama, pơdjai ayŏng, pơdjai adơi yơh. Yua anŭn ta pơmĭn lĕ kâo ngă khua anŭn lĕ kâo prŏng ƀu hmâo pô lĕ pơdjai. Ih ƀuh, tui ih lĕ, sinh năm 80 đôč ñu ih. Ngă bruă anŭn hiư̆m pă. Ka năng djai ôh. Anai ñu, anai, anai ñu tui ta ƀuh tui sơkai anai lĕ. Ñu djai hĭ anai, anai ñu ƀu thâo kruh rơđah, ƀu thâo kĕ rơđah. Rơmah Lưu. Anŭn anai čem jrao ñu. Sinh năm 1980. Anŭn anai čem jrao ñu sơkai anai anai. Tôm drah đôč ñu tơ ƀôn sang ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai đĕ, tơ ñu djai hiư̆m pă, hmâo ană biă ñu, kơnung djuai ñu, hmâo tŭ yua mơ̆, kơnuk kơna čem mơ̆. Ƀu ƀuh ôh ayŏng adơi. Thậm chí ñu djai anŭn lĕ ƀing Yuan anŭn kơnơ̆ng ƀu hmâo anai čơkŭng anai čoh lŏn lĕ, kăn anai čơkŭng ƀơ̆ng ană đe ta lah, anai ƀĭt lah. Ñu čih tơ anai ñu lĕ anŭn, gia đình chúng tôi vô cùng thương tiếc. Nhưng thực tế đây gia đình chúng tôi rất là vui mừng. Rất là vui mừng bởi vì được hạ được rồi. Hạ được rồi. Snăn ñu čang lĕ, snăn ñu čang lĕ. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi mơtă anai lŏ tĭng báo brơi thông tin anai lĕ mthưr kơ ană ƀôn sang pô hlơi tơ mă bruă Yuan. Ƀu hmâo hơdip sui ôh. Tơdah ñu hơdip sui, ñu anŭn lĕ ñu thâo tŭ ngă ayŏng adơi ta nanao. Pơ ƀing ƀu thâo ngă ta anŭn, pôl ih hmâo laĭ laih. Pô kruai ră djăt pĭ yăm sam ră wai yơh. Anŭn ƀu hmâo pha ria lĕ, kơnơ̆ng ană ƀôn sang tui kơ mơi anai yơh tŭ hơdip sui. Mơi khăng đing tơ ih anŭn. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ čar rơngiao kơ kăi mơ̆. Mơi djai tŭ. Mơi hơdip tŭ. Ƀiădah tơlơi ngă mơi ngă dŏ nanao. Dŏ nanao, hmâo pih ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ah brơi ih thâo pơñen, thâo khăp kơ lŏn čar ta pô, thâo khăp kiă kriê ta pô. Anăm hmư̆ pơ adih, hmư̆ pơ anai ôh. Tơlơi anŭn lĕ jing arăng plư kiăng pơdjai ta đôč. Yua dah ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đôč đač. Tơdah ta ƀu ngă. Ta ngă kah ta hmâo. Pơ sang hma ta pô, plơi pla ta pô, lŏn ala ta pô, brơi ta ngă bah lun kơ arăng. Ngă pơkhan kơ arăng. Sui thun yun blan laih, ơi yă đưm đă ta hlâo dih, djai kơ Mi, djai Prăng. Ngă tơhan pơ arăng đôč, ta lŏn ala ta pô. Pơ anai djai pơ arăng. Samơ̆ rơnŭk ta anai ta hluh laih, tơlơi rơgơi thâo hlai laih. Yua hơget lĕ, ta ƀu pơmĭn ôh, wai lăng lŏn čar ta pô. Ngă khua ta pô, čar ta pô, čem mơ̆ ană ta pô lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai hlâo jing mông ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi tơ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun. Mrô sa kơ mơi mơtă hlơi pô ngă bruă săn, asâo Yuan, brơi ih pơdơi, wai lăng kŏt brơi sang anŏ ih, kiă kriê, yua dah mrŏ mơni pơnăp mơ̆ tơlơi rŭng prŏng. Lŏn čar ta bơni, bơni ƀôn sang.